Nhờ có bảo hãy luật sư đăng ký kênh YouTube Tranh Giả LK. Hmo no chúng mình đã đến nhà tới trường vì vô hành động quá, chúng ta rất tiện. Việt Nam sản xuất. Việt Nam vô địch. Việt Nam vô địch, Việt Nam vô địch, Việt Nam. Việt Nam vô địch. Việt Nam vô địch, Việt Nam vô địch, Việt Nam vô địch. Việt Nam vô địch, Việt Nam vô địch, Việt Nam vô địch, Việt Nam vô địch. Li tob li tob tiag. Qhov zeb no tob tsis tob li. Ib faj xwb. No no na, peb tab tom yuav tuaj mus kawm ntawv nyob rau lub xav Vam Tsaab. Peb cov no cov xu xeeb zoo zoo. Tus no na, phab ej na, ib ntsis txog tim pab, nej mam xyuas ntxiv rau kuv lub nick YouTube Tsheej Ntxawm Laj Kam, nws yuav rov pem tau nej saib os. Lub los taub hau yog yog. Kab sib tsheb. Ntawm no na, ntawm no yog lawv lub zos Hav Las na. Nram no, nram no yog Ntawm no na yog lawv lub zos Hav Las, nyob rau lawv lub saim Veej Tsiam, xeem Tuj Peeb, xeev Hu Yaj. No no, zos coob kawg thiab os. Hnub no lawv zos, txog lawv lub zos pem yog zos Veej Tsiam Ntav Toj, no lawv hu tias Ntav Toj no, nyob rau Veej Tsiam Sem thiab no, xeev Tuj Peeb, xeem Hu Yaj. Lub tsev tom no na yog cov koob av na. Lub tsev txaj ci no los tsub paub na, công an viên. Tsis tshua paub lus Hmoob na. Cov công an không biết tiếng Mông nha. Cov công an no mas cov niag zom tag plaws, kawm ntawv đại học cơ bản. Đại học tim 12 lawm na. Kawm ntawv đại học tim 12 los na. Ntsia giới thiệu ntsia rau kuv lub nick YouTube đây. Maiv, maiv tsis li. No no, Phạm Văn Đồng. Phạm Văn Đồng là một người nổi tiếng nhá. Phạm Văn Đồng là một người nổi tiếng trong giang hồ. Ê, này nha, Lee Min Ho nha. Tao không phải là Lee Min Ho đâu. Tao sẽ không phải. Này, Lee Min Ho ơi. Tên thật của tao là Đinh Thanh Mai. Yuav los, muab tsis los. Muab los ces mus los ntsaim soj. Lwm zaus mas ua dua. Tsis tau los tsuas tias. Lwm zaus mas ua dua. Koj lub teem thiaj tas tso. Tsis ntshai. No tiag, no tiag. Cov no cov nyob hauv mos nyiam qaib lawm na. Nej pom kev pab ntes rau kuv thiab os. Nyiaj li, ib hlis ces yog 300 npam doos os. Muab pauv los ces yog peb cov txiaj Hmoob ntawm na, ib hnub mas 1000 os. Yog ib xyoos ces tau 1000 qhov ntswg na. Cov no, cov phooj ywg lawv tuaj mus kawm ntawv deb deb nyob rau Veej Tsiam Sem na. Txoj kev kawm ntawv no mas deb tshaj li. Tuaj mus kawm ntawv mas yuav tuaj li plaub tsib xuab moos thiaj txog na. Thiaj tau xyoo no lawv nom cov ub ni tim Veej Tsiav lawv coj pab tuaj ua txoj kev no tau tim no xwb. Cov no na. Saib na, cov phooj ywg no na. Lawv tab tom tseem ev hnab tuaj kawm ntawv, tab sis lam ev xwb, qhov tseeb tias tim pab mas tsis muaj dej na. Nej pom saib kuv zoo nraug npaum cas cov phooj ywg, zoo nrog yam tus Hmoob ntag mog. Zoo li tus dev xwb me tub. Zoo koj ces zoo yam tus liab hlawv xwb os. Yog li ces zoo thiab mas.